Suwun kemerangke. Nah, lo aden-aden modal kerja. Mapan jani suba di ajeng Ida Sesuunan. Matur dan kayu. Bang, Bang, Ampun, Paduka Hyang. Ini biasanya sih betul tuh. Dek, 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 mana, Dek? Nanti pasti, Dek. Terus ini butuh dicek. Oh, tukang tekan. Sepan-sepan, sisio. Boleh, boleh. Wang, adek, adek. Adiknya dari, adiknya. Manik kok delapan, itu dek ini. Matur bagian kami, ini, Bu, Bu, Bu. Wah. Maheswadana. Wok sirsa. Jaran buya. Ida lendam. Isawa wedana. Ibandi. Mokejang sisya nengkendang. Nenek apa jadi? Nada. Apa itu, Bang, ya? Nanak watekin sisya renganan make ojar sira kubuta. Mangli pepareng kita be parayo, kok lampah sira kubuta. Anunjuran di kanang kayangan dalem. Maring tengah ning pancaka semosana. Amuja ri padanira Paduka Betari. Mangkengken jani lakar nutup pajalan ini. Lakar nunas ica ni kemoka kayangan dalem. Nyiwi. Margo penuh. Adi ijo petani kulo iki adi. Lu kan lain dia ke depan. Tapi motornya bahaya. Ya. Racing maksudnya. Dulu ada motor gua ada. Main udah mengajar. Oke, gue habis itu. Gue. Wah, yan mangkana sing gedé. Don turi lampas ini bocah. Aduh, bangun ini di mana ada jalan. Waduh, ya, sira. Ngiring teka waduh kadikanan sisi. Apa dah ni? Opan suwanda kadikanan bersama Sisi sampun mandeg. Jadi sokonane kanan. Bukan. Di Warayu kamu kesik. Walu natahana maring tengah cetra kaduka. Nenek! Oh, tapi ampun apa sirina? Halo, laut aname-name sira nyami. Mana apa anu suara kaya? Suara kena. Lama kena muh sida tiang itu. Singgih. Wah, ulun Paduka Betari. Gung ampura. Iya, iya, teki sira walunata. Mapan wani amokah, rikalaning sira pada kabetaring nglarang ikanang. Wali. Sira wayung nata medek ri pangkaja. Ada pinerek dening Ida Nita. Minta sih wanugraha. Wir mangaradikana kawisisan sini mani. Dini Sindu ngawiaken ngerugaken ikanang Kediri Raja. Yan tan sida paweh panugrahan. Lekan pecah yaya teki sira wadunata pada pametan. Iya. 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 Nah. Ibu tanya lawan Sirena. Oh, tagiang punapa Sirena kangrugaken kurang jagat Kediri Raja. Manawa apa anu sing salah? Jagat sira Kediri Raja. Warakana uji. Lama muruk kita sira yang gugur. Wong ulun Paduka Betari. Mapan sira Prabu Kediri Raja wani lawaning Walunata, luir nian nitia sira. Sang Prabu mangambek kapikanang kaprabon, nitia sira ring semaya. Nia nimitania. Sira Walunata amedek di pangkaja. Didine menget sira Sang Prabu. Didine tan kinaweyaken nitia marweta di kanang jagat raya. Mangkana, mangkana paduka. Beri sampun kadengar satur sira. Jadi. Wah, wah. Prabu Airlangga, kecil. Cinta polahnya kaya mangki. Tan urung-urung parikanang jagat kini. Yan samangkana, enak tunggalaken kunang sabda payu itep teprasana. Webraya yang ibu kowe panugrahan lawan cerita. Yan mangkana sira, sira ranaka nyiwir wir panugrahan sira paduka Betari. Iwang Durga nunggalaken arca nanta prasad. Lama tani sita buat panugrahan sira nanak sira. Katanya. Wah! Wakulun! Wakulun paduka Betari ruwus kinawe aku kintenang panugrahan. Luir nian mabara sida mikilaken di kanan geni, maruta di kanang serana ning awaknya kabeh. Ora mani kanang suksema. Saturan sira anak rijeng paduka Betari. Beri sampun sira anak kowe panugrahan. Luir kena ngabar-ngabar maring siwa tuaran. Iya, iya, Mam. Tuaran. Wah, kakena karantekan. Ya, ya, teka berbaya berapa kowe. Kita. Mangka wenang kita ngelakaken wenang jagat kini raja. Tuaran. Tahan wenang sira nanak, amati-mati wong tanpa dosa. Yan sira nanak wani, amati-mati wong tanpa dosa. Lihat isto kesegah kaya mangki. Wah. Yang berapa? Wah, kaya. Wakulun paduka Betari yan mangkana. Di kapan wika? Apan kita lagi kanang satia. Yan mangkana luir pituduh sira paduka. Wan ngiring sira ranaki nalika yan tuning mangkana. Yan sumangkana. Mamuit sira Hyang Duta Bréwé, alungus malikan kayangan. Yan mangkana enak pada orang lungguh kamaraja dadi, aduh. Para lecang buta kala buta kali. Aduh. Tut uri lampah sira Hyang Duta Bréwé. Alungus malikan kayangan. Siapa bersama? Pemulih kita.